All my life I've been a good girl trying to do what's right. Never told no lies. Then you came around and suddenly my world turned upside down. Now there's no way out. I tried to fight against it, shut out what all my friends said. Can't get you out of my head. Oh, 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 oh. Ma ei tea, mis klipid seal enne olid, kui hästi ma midagi üldse filmida sain. Aga käisime Anneliga numbreid välja võtmas. Ja nüüd ma siin chillin veel korraks Expol, sest Kristo on siin Aata spordi putkas tööl. Ja siis saab juba koju minna voodisse puhkama. Täna ma siis sõitsingi, kell 3 ma alustasin teekonda, sõitsin Tallinna. Tegin väikse jooksutrenni ja nüüd siis olen toonud siin. Tere hommikus! Tere on reede ja kell on praegu 8.50. Käisin just Argujärves ujumas, tegin väikse proovi ujumise. Startialast otse finishisse, kuskil 650 meetrit tuli ainult. Katsetasin siis starti, ehk siis läksin vette nii, et enne kalipsotega midagi määraks ei teinud. Ja tegelikult algul ehmatas päris ära, sest näol oli väga külm, aga siis kui nägu juba tuimaks muutus, siis oli kõik okei. Täna oli väljas ilus päike ka, et siis oli palju mugavam välja tulla veest. Aga nüüd siis ei ole muud, kui veel vaadata viimased asjad üle ja siis kuskil kaks läbi saan minna ratast vahetusalasse viima. Aga praegu kõik. No, tšau! Nii ma jõudsin siia parkima. Hakkan nüüd ratast ära viima. Ratas praegu puhkab, lamab siin taga. Varsti ma lähen korraks, testin kõik käigud läbi ja lähengi viin ratta ära vahetusalasse. Aga muidu närv on sees. Päeva olen veetnud üksinda, pikutades, puhates. Eile said juba asjad kokku pandud ja ratas valmis sätitud, ehk siis täna ma ei pidanudki midagi tegema, lihtsalt asjad kaasa võtma, veel läbi mõtlema korraks, kas kõik ikka sai. Homme võistuspäeva hommikul ma pääsen ainult ratta asjade juurde, ratta koti juurde, jooksu asjade juurde ma enam ei pääse. Ehk siis see kott peab olema nii nagu ta mul võistuspäeval olla võiks. Et seda jooksukotti ma lähen pärast ära viima. Ja Kristo on muidu mehaanik seal ratta alas praegu. Ta siis toetab mind seda pidi. Pumpab mul loodetavasti homme rebid täis ja elab teistmoodi kaasa. Aga praeguseks kõik, ma lähen siis ratast viima. Tšau! It's my affair. Yeah, I don't know why my mama worries when I'm out all night. She thinks I'm nine. Oh, I tried to fight against it, shut out what all my friends said. Can't get you out of my head. Oh, I keep letting you in, though I know it's not a good thing. I got you under my skin. Väga palju on pumpamisega, siis töö on pidurite ja näppimisega sõistas. Olgu!
käinud. Ja. Kõik läks enam vähem hästi. Aga ratas oli valmis. Ja nüüd ma kõnnin siin stardialasse, kus peaksid juba vanemad mind ootama. Õnneks on nüüd juba valdem. Näed poisid ka. Ai. Powerit juurde näe. Ja luua mustasin batooniga paigas. Ja et ma lõpuks iselgi rohkem. Vaevusin ühe selle ära. And as you can see, everyone gets some extra. Ei ole hullu näe. Tubli. Lebotada. On mõnus. Ja, see on hea. 18-24 in first place. Anett Sutter. Me hommikud muud ei näe, vaid ilaste sokkide lõhnasin irdus. Saksa keeles
Need a miracle, need a miracle. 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 Need a miracle.